How can you be pineapple and eat in the mango? Mango, the pineapple, yuh know seh pineapple a di only fruit weh eat yuh back? Wah yuh seh? Yuh have mouth? Pineapple a di only fruit weh eat yuh back. Yuh have mouth? If yuh eat a pineapple, it a go nyam yuh off. Through di acid. Yuh nuh need fi lose di weight. Yuh a carry di weight good. It suit yuh. Yeah. And from yuh healthy, nobody watch weh yuh a gwaan, 'cause everybody waan muscle up and gwaan wid dat, man. Teddy bear, don't. So 'cause dem call mi pineapple, mi can eat any type of fruit, yuh understand? 'Cause yuh response fi fruit. And mi response to di fruit. Up top, up top, up top. And remember, yuh know, this is not a custard apple. Never. And this is not a star apple. And this is not American apple. This is the original Jamaican pineapple. TV. Boom. One inna dem head.